Go fuck off. Mi did fi reach mi dog a just time, and none a we nuh do no 9 to 5, mi dog a just time. Man broke, want funds, man haffi live life. Mad. Walk up, dash, chuck a piece inside. Ready? Drink water. Drink water. I tell you, man. I original. Yo, but yuh know seh I kill dem out again, yuh see mi? Talk up, look yuh. Nah, brother, do nothing. Nah, brother. 772, IK chap. Yuh know seh I kill dem out again, yuh see mi? Yeah, if your next banger, yuh see mi? Just stay tuned, like, subscribe, comment, share up the video. I'm out. You with the extra laugh. Go fuck off. Look for you. Hungry. Auntie, brother. Hungry. Where's the, what did it? What? What did I say? I believe food now. I believe food. Believe food, bro. My question, I believe food now. Alright. So basically, bro, dogs, mi over deh so wet up some food. I tell dogs seh, yuh know, a nuh fi mi. I believe food. Chad. You want some? Jesus, don't catch me like that. You want some, Chad? Yuh like meals? Stop video mi, brother. Mi nuh want none a nothing. Mek di bwoy go fuck off. But suck your mama and put the camera pon mi, bwoy. Fuck him fi go fuck off. Di bwoy use style. Di bwoy use style and dem food and chat. Bwoy, top nice. Yo, top nice. You can, man. Top nice. It's like mi fucking in the hot right now. Mi take one of dem and lick your bumboclaat. Top nice. Alright. Ah, bwoy. Yeah, batty bwoy. Yeah, yeah. Yes, up front. That one, that one. What you think you top up here? What you think you top up here? No. What you think you top up here? No, no. Wake up. What you think we a top pocket here? Hi guys, my name is Chel. And two is Mi tek one day off from school, dog, and a Saturday. If yuh have no money, 'cause yuh broke, yuh know. Broke, dog. Some broke. I go somewhere. Yeah, man. Right. And mi glad road in and walk. Chat, sir. No bwoy, man. Chad, why am I man? Go back to pool of dem over there. Come, Chad, go back to pool of dem over there. You bad man, Chad. Bro, you don't know why, you know. Watch out, I'm a man, dog. Watch it. Go pull him out the shop. Oh. Shey, what is, go pull him out the shop. Talk about himself, you know, Cha cha dog. Cha cha. Nice. How you go? No, you're early. So I'm going. Come here. Yeah, well, I'm exact. See, be so. Yeah, yo, why yuh always a do dat? No, no go seh, brother. CB seh dat. Ah. CB seh boy. Chop a mill a run dem block. Put in di bloodclaat work. Rinse it clean, this it bloodclaat work. Foot market. Yo, mad. Eh? And yuh nah stop, yuh know. Come here. Yeah, yeah, yeah. Come here. Mi think yuh top of it, yeah. Stop it. Want dat ting, yuh know. Hey, mi buy dis, man, mi want dat ting. Go on, go on. Go on, go on, mek yuh buy top of it. Yo. Yo, yuh know who Brendan know it? Huh? Brendan know it. Yuh owe mi. No how. Yuh owe Brendan, yuh owe mi. No, sir. Yuh pay him. No, Tomorrow, how much I get? Yuh owe him, man. Tomorrow. 700. No, no, no. Come here, come here, come here. Big man, mate. Come here, brother. Alright, come on, come on. A joke, a joke, a joke, che. Come here, come here. Big man. A joke. A joke, yeah. Go on, boy. Nobody nah call yuh. Boy, boy, yeah. Ah. No,